Oh,
Kore ke u whakatapu ki heo tua mafi. Ko e huni walu o huni awhio I roto tatau. Kau hene anu lau maari e hoa whakakolo koe. Katapu ki hongo whawhikau pia muha whakalunga Tonga. Tapu atu ki he whanau ho eiki. Kore ke whatapu atu ki a amsiai a. Kau atoa pia mo e whare matapu re. Whatapu atu ki he kau whine eiki. Kau tangata eiki. Talawau pia mo e whine mui pia au sia e tau whanau. I he hoani. O kore mua ke u ngatu I he tala whakatapu. Ka kato e whonua pia mo e lotu. E tangata e teki tau whaikitua. A tā pia mo ko e whainga maari e koe ni. Ke u whawhonga I ato e ongo whaiwhikau. Ka pehe ke he kau e le tā. A e taritari lelei. Taritari fia. Taritari loto maafana ke te koe. O ke mea mai ke tau kau whata. I hoa lotu Faka'osi. O e wafe ua. Nā tau tui he uraki aho pe tau wakai ki hanga e whanua anga. Ia ki tau ilo pe anga whewhe. Kai whawhitai he koe o tua o tau higa o tua o mo ui. O ne awhio ia e kaha u. Kau e tau iheni I he whiawhini. O kai pehena e tonu ha tau ngā ue. O ka tau whawhia ngai. A koe keresi mo e ofa tātai o tua o mātou ngai tau iheni I he whiawhini. Taritari atu aki mautolo o mau mea mai pa mingi he tapak he kehe I he ope. A pēki a kaua ahi tau kau whataha heni. Ke mea mai pia mi Australiani pe, Nusila, ya Tonga. O whepe ha tapa e kolopeo ke mea pa mi ai. O whawhonga I atu a taritari whiawhia. Pa mo taritari maafana ki a te koe I he hoani. Kai whetuanga e whaingo maari e ki taritari e ongo whaiwhikau. Pa pēki kau ere tā kotoa o matangi whā. Whaamu ia koe hae ngahi wholofola ko muhanga teu. Tu ke hoko ia koe tā puaku. Pa manaki ke tau huu atu. I he whanua anga o wafe ua tolu. Ko e wholwhola himi ko whiri ke kamata ke tau lotu mo e whaftai ko tau eiki I he whiawhini ko himi whika ono hiwa. Whika ono hiwa o himi ka maurewa e whika ono hiwa ka mo whakangongo mai ke tau me area ke tau hiwa o waki ai. Maro.
mafi. O koe e mau tamai o kuhi e vani. O maurea whataha pia mo e tangata tohi sā me. Te au whangu fulu mani mā. E hiki ako maure o i he whawhetai. E mihi ahoni o lau i kuonga. E koe o tua e a Fiona o ki ta tau pia ne afi. Ki ta tau pia ahoni pia o ke pehe pia o lau i kuonga. O koe arifa pia mo e o meka. O kai hato o tua mo ha mea te ne whakaua i a Fiona. Ane ongo o uke a Fio i he tau kakapa whau. Ko lau maari e ko Immanuela o ne nofo ia ho mauha ho ngā i hoa koe. O tai maari e hongo tangata i whaiwhikau. Lave monua e amsia e awe mo kau atoa. O mohu tāpuaki ai e kau maulakanga e siasi. A pehe ka ting mautolo ko toa mau lo nuku. E malu e api ko matangi whaa i hoa koe. E whai mai e whanonga pia mi he waki aho e wafe e ua. Ma wa o mai ki he aho e tolu ngiau ono nima ko e kakato ia. Ai whanonganga e tau koe ni. E au toe peha ngahi lau miniti. E mau tata alo. I he wafe e ua. Ana kai pehe ko ha mau laka. Pe ko ha mau ngā ue. Uhinga e mau heni i he fiafi koe ni. Te mau rea whataha pe koe eiki pe. Malo mua eiki e taula mahao. Malo e ofa mo e whai mesi. Oi kai tike tuwha o whatatau ke mau ngahi whai a ngā. Te ko mau tuha koe mate pia mo e auha. Ai whawhetai he nai hifo o alo ko kalaisi. O pekia pa ia e whainga maari e ka tiki mau tolu. Pea uia ki mau tolu ko ho whanau. O tari atu ki ha aho tiki whoki mai ai. Maulo nuku i he houa koe ni. Amanaki ke vilingia me mounga e ongo tangata i whaiwhikau. Pehe ke kau ere tā o e siasi. E ngahi wholofolo amanaki nau wahe wahe. E whai ahano whaki heka ake e mau wholau ki he wafe ua tolu. Au maulotu pegi ho lau mare maani o ni ke whakarea ake nau tolu. E hae ngahi wholofola mo, ngahi whakaukau na hanga teu teu. E hoko eko hamea ke ni hanga pore e mau mo ui. Ka ke ni whakalotola hei ake mau tolu. I he whanunga anga wa mana ke mau hoko atu ki ai he tau whohu. Kai tāpoi ki na kotoa mai eiki. Ai kai ngau lono kui heni. Ka behe ka ki nau tolu na mamata mai pia mihe ope. Tuke mau mau tāpua ki he ngahi koloa wholofola e whiawhini. Ka mau ka hau sia e tau whoona. Tupe eiki tau whanonga pe pia mokore. Whakakato mai ai ngai mea o tongi au kea lo tuni. Mau kore o toa ngai maalohinia Christ ko alo. Ako mau whakamu ui. Amen. Malo mua e tau maua e whiawha koloa koe ni whamiri. Hanghake ki he o toko ua he tawhaki o ke talangi ai toko ua. Te kei whehe wafe ua tolu. Te talangi ke neongo i le rei. Te kei whehe i he wafe ua tolu. Ko i whakaukau o e whiawhini o womia pia mei he talanoa ko tauanga maheni ki ai pia lau ilo e karistiana i kotoa pe. Ka tupe mua ke uhanga o lau atua e vesi ke tau whanongo pe ki ai pia toki moni e talanoa e mutua ko haau iha no whakakato e ko he tau kei wholofola. Wahe tolu ko ia tohi a senesi o kupe o no whakarea pia vesi uluaki. Pena e wholofola asi hova ki a Mosese alu pia hiki i heni a koe mo e kakai aia kua ke omi mei he whanua ko ispite ki he whanua aia nā ku fuakawai kia e palhame mo aisake pia kia seko pe o pehe teu fuakia ki ho hako. Pia teu whekau ha angelo ke mua ia te koe pia teu kapusi ai kakai ke nani mo e kau amori, mo e kau heti, mo e kau peresi, mo e kau hevi, pia mo e kau sepusi. Mou alu ki e whanua mahu tawhea i he huahuhu mo e honi ka ikai teu alu hake i ho mou loto ngā he koe kakai kia ke kewa koe. Te ria na aku whakaauha koe i he hala.
Hiki lewa e tau lau tohi ki he vesi hono tahawa ku pehe. Pea nai pehe Mosese ki a Sihova, wakai ko ke pehe mai ki a te au, ke hake ai kakaini, pea aku ikai te ke whakaha ki a te au, pe ko hai ia te ke whekau ke maomo au. Ka kua ke tala mai o kua ilo, koe iho hingoa pea kua o feina koe iho ku au. Hoko atu e ko ngā tohi ia, o au ke tuunga, ai wahe koe ni ke talanoa ke taimina e korea ia Mosese ki a Sihova, ke whakaha mai a ki a te ia ke mamata ki ai. Koe wahe tolu, kono hangaini a Mosese, Sihova talange ki a Mosese, ko taimeni ke tuuhake pa ke alu pe moe kakai, pe moho kakai, ki he whanua koe ana kuhanga palomesi ki a e palhame, ai sake pe Mose kope. Talange rewa e Mosese ki kamata ke whefusi ake o tua pe Mosese heni. Talange e Mosese, ke talamai ke alu o mai aho kakai ke nau o mai ki a te koe, koani kua ke talamai ki a te au ke ave hoku kakai, he koe kakai kia ke kewa ki nau tolu. Koe wahe ua tolu, o ku whakamaunga e wahe tolu, pea moe talanoa koe ni pea mei he wahe tolua, pau te mou lawe i kotoa pe wahe tolua, koe wahe tolua, koe talanoa ni ke konga ni e mo ui e whanau a Israeli, ko wau ki atu unga maungalo moni ko rekoti he toitapu. Ai wahe tolua. Mo ilo i pe wahe tolua, koe taimeni na e whoki whai a Mosese, pane hanga o tukuange, pane hanga o haakia ia whikau he ongufulu, ko hiko e mea na e whai he whanau a Israeli. Ka ku kamata ke whai potalano aki heni a Mosese ia, pea moe o tua ko hiko e wahe ta whaa ko ia i sotosi, na i talange ai e Mosese, he o tua wholofola o tua ki a Mosese, alu ki spite o mai hoku kakai, ke na o mai o tauhi mai ki a te au. Wahe taha o no pe, ko kamata ke rekoti he talanoa koe ni, ai kamata ke launga pe hanu e whanau a Israeli i he nau whanonga koe ni na e whakahoko. Wahe pe e ua. Ko kamata ke ase e launga pe a moe hanu. Wahe ono taha hiwau kamata wholofola e tua ki a Mosese, taha naki whakataha mai e whanau a Israeli, pe a o mai pe a kamata rewa ke talanoa a Mosese, pe a moe o tua, pe a mohono whenga, ke o atu ai whekau e hongfulu, pe a moe wholofola e tua, moe whinangalo e o tua ki e whanau koe ni. Wahe ua noa u tau lavei, ai talanoa ko ia se kau e honfulu. I ono wahe ua wha, ko kamata ni ke ngā uta e whanau a Israeli, kai ke manonga ho nau lotopa ko kamata ke nau whaiang hala. Whekau rewa he otua Mosese, alu hake ki he mounga o Sainai, ke ta talanoa ai. Alu a Mosese ki he mounga o Sainai, whe po talanoa aki pea mo Sihova, whakatoka ngā i he whanau a Israeli, i he wahe tolua, pehe e whanau a Israeli, ko talange e whanau a Israeli ki a Elone, ko ki fuoloa e alu amou. Ko taimi ke tau teu, pia tau whenga i ha atua, ke mua i a te tau tau. Talanoa i e wahe tolua ki he nauhanga ngahi ai, pulu koula koe ni pia nau huu pia nau lotu ki ai. Talange he o tua ki rewa ki a Mosese, whoki pia ke whanongo ki he kakai. Whanongo ki ho kakai koe kakai kia ke kewa ki nau tau. Whoki hifo a Mosese koe ni, pia ne sio ke mea na e whai he whanau a Israeli, na ne hanga o haaki ai e whikau e hongo fulu. Pia hoko ai pia mo whakaau halahi e wahe tolua, ai au kutalanoa koe reko tieni o wahe, ho e kovi pia mo tuunga maulalo na e au kia i e whanau a Israeli, i he nau whanonga ko i he toafa koe ni. Wahe tolu pe, lolotonga e nau nofo, i he tāfua e nau mo ui, i he mea koe ia na e hoko ka pau te ke lau e wahe tolua, na e whekau e kauri vai ke nau whakaau kai whutoko whihafi. Iai pia moe ngai whainga taa ke na e hoko, pia lolotonga e nau puputu, pia moe nofoia e nau whakau, pia mo uai mo nau lotoko, talange e Sihova, i he wahe tolu pe, talange e Sihova, pia na e wholofola Sihova ki a Mosese, alu pia hiki heni, a koe moe kakai, aia au ke omi me he whanua, ko isipite, ki he whanua aia na ku fuaka vai ki a Epalhame, mo Aisake, pia mo se kope, o pehe, te ufuaki a ki o hako. Lolotonga pe e nau nofo i he whainga taa, pia moe palopalema kwani na nau hanga i, na nau whihanga i mo ia talange o tuatu, pia ke alu hu ke whanua e talaufa.
Lolotonga pe nau nofo pe puputu e nau whakau kai ke nau ilo pe koe ha mea ko i he mea koe ni nai whakahoko i Sihova ka te nau tolu talange Sihova moutu pe mou hu ke whanua e talawha. I he wahe tolu wā pe lolotonga e taf ua e mo ui pe moe whakau wahe tolu pe talange Sihova hiki pe ke alu ke whanua e talawha. Wā whe ua wā pe lolotonga e tanofo i he whainga taa au kiaia e ta mo ui pe mo ngahi palo palema o kuriaia e mo ui he wafe ua wau, tala mai he wafe ua tolu, te ke hu mai e kui henia Sihova. Ko e wholofola ia Sihova. Te kei whe ia, i he wafe ua tolu. Ka pau koe wafe ua wā, o ku ke kei nofo pepe a moloto tau whe ia ki o toko wā, wafe ua tolu, hu atu kia i pa ke whakalelei pe a mo toko wā. Peka pau koe wafe ua tolu, o te kai ke wafe ua wau, te ke taria e ki o mo ui, hu watu pia mo sisu he wafe ua tolu. Taria e ko sisu kalai. Peka pau ke iai hangahi palparema mo hangahi mea, o ku kei taf ua mba no whai e ta mo ui, hangahi aitori o ku kei no whai e ta mo ui, i he wafe ua wā. Tuku ke hoko mai e wafe ua tolu, ko ha mea ia ke ne hanga tauange u ngahi aitori ko ia. Tuku ke hoko e wafe ua tolu, ko ha mea ke tahanga tauange e ungahi ai tori ko ia. Kata hu atu pia mo Sihova, ki e whanua e talawha. Amen. Alo dau lava. Mo fe hake e fia fini. Toma tuku pe ha whakawhetai ma whakamalo ki o tua ma fi. E ne kau he tau mo ui, tau au mai ai ki he fia Faka'osi, o i wafe ua. Tau kau he lau, pe lau he kau, ko e tangata pe o kāleri. Kore pe ki u whakamalumalu atu pe he, tala whakatapu ko kamata ake e tau pō malangani. Pea tala mo kapui, pea pui ang he mo hou eiki. Ka tā mo ta whainga maari e koe ni, ke whakakakato ai. Ai whatongia, o tuku mo oku i hoa koe ni. Koe potutohi o kumanako e loto ke to mai ke whai ake hatau pou i hoa koe ni, asi he tohi koia a Nehemaia, wahe hono ua, bese taha fitu, pia mo hono taha walu. Koe potohi e nia kua tau kei kia ia haaf. Folofola, a Kristiane. Ka ko whielau atu pēa un ki vesi koe ni, ke whakatewhito ai haki pōpoa ki mo taua, ke he wafe hua tolu. Pea neu pehe, ke teki nau tolu. O mo umamata ke he mamahi o tau mo ua ai, koe uhi kua tutu laiki pēa Jerusalema, pea kua tuku hono ngahi matapaa aki ayafi. Hau ke taulanga hake a maka o Jerusalema, koe uhi ke ua na atau kei hoko, koe luma anga. Pea neu toki tala kia tek nau tolu, ai nima hoko o tua, aia na e hiri lelei kia te au. Pea moe ngahi rea ai tui poki, aia na ane rea kia te au. Pea na anau pehe, ke tau tuu hake, pea langa, koia na nau whakamalo hii, ho nau nima, ki he ngā ue leleini. Ko ki pot folofola, besi pe ia o mai ke tau, to o muha tau ako naki me iai. Ke tau tuu hake, ke tau langa, ke whakamalohi ho tau nima, ko uhia ko ngā ue leleini. Ko ki whakakau, ke whakatewhito ki ai, a ki pōpoa ki nou ko iniu tala mai, ko e lotu pe, ho tau āmalu. Ko e lotu pe, ho tau āmalu. Te koe pui tua o e wahe ua. O ku tala noa e nia, ki he laiki koia o Jerusalema. Te ku kamata mai a mi he ngā ue koia, a nehe mai a ke he tui. E ne poaki, pia ange mo e ne tohi ke alu koe uhia koe whaitoka o e ne whangakui. Pena ne ao mai, ai akau o alu moia ke whai ake a langa. Pia i ne ao at koia ki Jerusalema. Koe hae mea na sio ki ai a Nehemaia. Na sio a Nehemaia ke Jerusalema ua laiki.
Jerusalema ko movete. I kai toi malu. I kai ke toi Faka'ofa. Ko Jerusalema ia na isio ki ai. Anehe mai ia. Pena ni hangalewa ui e whakataha. Na ia i peki toenga kakai. Na kai ko kakai e nia na iloa pe tuu ki mua. Koe kau. Liaki pe koe kau toenga whiri pe. He whakahe. Pena ane ui rewa ki nau tolu. Ke nau whai e nau whakataha. Ia talange rewa e nehe mai a ke ki kakai koe ni. Mou mamata. Ke he mamahi o tau to whanai. He nai sio nehe mai a ia o ilo whai ngataa. Ka nai munoa pe. Munoa pe whukakaia ko e ni. Nau nofo pe i Jerusalema mau. Kai ke nau ilo e nau tolu ia mea kua hoko. E kainga lotu. O whiemau ke tatui ia mata sio ata. O nehe mai a he whiakini. O whiemau ke ta mamata. Ko kore ia nehe mai a. Ki mu ai mea kotoa pe. Whainga ke ilo. Ai tuunga malu o Jerusalema. Whainga ke ilo ai tuunga Faka'ofa o Jerusalema. Koe a. Whakau ai a. Koe a. Koe ne mea o whai. O kune hanga whakamawahei ha konga ati. O kune hanga malui. Ia kune hanga tānaki atu me Faka'ofa. Foi tolu koe ni. Kai ke toi asi ia i Jerusalema. Ia kole rewa e nehe mai a. Mo unu mai. Mo unu mai ke tau langa a Jerusalema. Ke tau. Na ilo pe e nehe mai a ia he kai ke ne lava e au langa toko taha pe. Ai a Jerusalema. Pea ka pau o kuke whanongo mai. Ia sione havidi lomu he fia fini. Ko e ku kore ia. Ke wate ua tolu. Unu mai. Ke tau langa ai a Jerusalema. Ko e uhi ke ha. Ke malu. Ke Faka'ofa. Ke mawahe. Ka koe lotu. Koe lotu lelei ko ia nai hau. Ia muhu tau eiki. Sisu o Nasareti. Koe a malu ia. Ia te taua. Te koe tau talanoa koe ni he a. O kou whakatatau ia. Pea moe lotu. Koe lotu pe hange koe ia koe kipi. Ka venga kou whaka. Koe lotu pe ko tau malu anga. Pea koe langa koe ni o lotu kai koe uhinga. Koe te lotu li lo. Te koe te lotu toko taha. Koe langa e lotu. Ai ou au e lotu. Koe hae fo. Kolo kalama o whai ake lotu. O fie mau. Koe me ai ake tau langa hake. Koe langa hake o e lotu. Koe mo ui fe ofo o fani. Koe whai ho whatongia. Ke hele leitaha. Koe langa lotu ia. O ku kore mai ke ta huu mo ia. Ke he ua te ua tolu. Koe whatongi ia ia o e lotu. Koe whatongi ia ia o e lotu e siasi e fia fine. Ko ki taua ni i matangi wha. Koe a gune hanga a i ki taua koe lotu. Ke tau nofo fe ofo o fani. Koe langa ia lotu. Koe desi malanga unge tala mai. Pea nā nau pe he, tau tuu hake. Pea langa. Koe ia na nau whakamalo hii ho nau nima. Ki ngā uelele ini. Koe pōre nia. Asi ka kaita e iloa. Nai ae kau tuu ki mua ia. Tangata ko San Palate. Tō paia. Ko kesen. Koe kakaya na e ilo he community. Ka koe uki ngā ue ko e ni. Le nau whakawhipaki ki nau tūria. Ia i he tau whanonga.
I lotu lele ia eiki. O te tau tokanga tatou ki ai. Koe taimi koe au whaia e uki ngā ue. E iai te kau whakawhepaki ia. E iai te kau whakaholomu ia. Ka koe mea te pū e kai ngā lotu. Ke tau ilo ai tuunga o kui ai ai tau lotu. Bes Faka'osi ne mai atu. Besi wanoa o pehe mai. Pena aku talia aki nau tolu. Pe au pehe ki a teki nau tolu. Koe o tua o elangi tene whakamonu ia aki tau tolu. Ko ia, o ku mau tolu ko ene kau tamai o eiki. Ke tau tuhake o langa. Ha o ku ikai ke te iaha tofia i he potu pe whakailonga i Jerusalema. Ma nau tolu. E kai ngā lotu. Ke tau ilo e utala mai e nehe maia, nan tala mai. Koe otua te hanga whakamonu ia ki tau tolu. Ahai ki tau tolu. Ai kakai kon koe te nau hanga o langa. Ai lotu lelei na hau kisu kalaisi. Pia kohono mo ni te hanga whakamonu ia i ki tau tolu. Pia o mai mo tau tofia i Jerusalema. Kako ki nau tolu kon koe. He kai ke nau kau he langa a o Jerusalema. He kai ke iai hao tofia. He kai ke iai ha whakailonga o Jerusalema. Malo au pita. God is good all the time. Amen. Promises. How many of us have used this word promise? How many of us have experienced promises? There are two options to promise. Promise to be kept or promise to be broken. This morning, Lauingoa mentioned there's about 7,300 and something promises in the Bible. And I plan to speak about the 7,300 promises tonight, but I know I would take all the time, so I've taken just two promises. And the promises that I've chosen come from the Old Testament and the New Testament. And the promise is found in Exodus 3:17, and is the promise God told Moses to tell the children of Israel that he would end their misery and bring them out of the land of Egypt. We all know the misery that confronted the children of Israel, the hardship of very hard labor, the hardship of enduring suppression, and the hardship of not being able to worship and live freely. And we all know that even being released from the bondage of slavery, the children of Israel still traveled with the hardship to the promised land. The promised land overflowing with milk and honey. The promise God has extended is found in the New Testament, in the Gospel of John 14:3. And I go to prepare a place for you, and I'll come again and receive you unto myself, that where I am, ye may be also. It is the most current promise that has been given as an invitation, a promise that is overflowing with abundancy, a promise of taking us home where there is no hardship or pain or even suffering. Yes, this invitation has a time frame that only God knows.
we're experiencing the same hardship the children of Israel had gone through. But hope and faith are the things we hold on to. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. May the promise of John 14:3 encourage us to hold on for his soon return as we enter into 2023. Amen. Urere o toa. Mawai pe. Whawhetai ke o toa. Kore pe ke hufanga he ngai whakatapu ko osi hono a whaki. Ke tā mōku ke hoko atu ai tala whatungia, tala pōpua ke whiawhi koen. Lau e ko tā pua ke te au pa pe whoke o whamiri. Ko ki ka venga pe ko omi ke urea he whiniu pe hea no wharea. Whalala ki a Sihova. Pia ka pau ko tau hu atu me he wanoa o wake, he wanoa wa tolu. Ko tui ko mea alahi pe uwhi mau ke tau mau he taini mi. Ke tau whalala ke Sihova. Tohe guruhulu mea ia e i pōpua ke whawhini ku hai e sāme vai te au ataha. Pia koe sāme koe ni koe vesi pe valu o pui ai. Kai te utou mai peha ngai vesi, i hoko ia ko hatau ako naki e hua koe ni. Kai mei whakatewhito e kurea i he vesi valu ai au pehea no whakarea. E tauhi e Sihova o alu ki tua mo liu mai me ahoni pe ta ingata. O kulawa e wholofola ki he vesi ki he tohi koe a sāme vai te au ataha. Nē ngā e aki he sāme koe ni he kaupirikimi. Ne nau whai whanonga atu ki Jerusalema. Tā rotonga e nau whai whanonga atu ki Jerusalema. Nā ngā e aki e ngai sāme koe ni. Ke ne hanga o mea whakalotolahi ka te nau tolu. Mahalo pe iai ha ngahi ha kai haa pia ko ha ngai whainga taa e hoko. I he wahaa hala ko ia e whanonga ki Jerusalema. Kana e hoko e sāme koe ni. Taha ngai sāme koe ni ke ne hanga o whakalotolahi a ki nau tolu. Ia hoko ngai sāme koe ni ke ne hanga o ako naki e nau mo ui. Hange pia ko ia o tau whai ti mua ke tau hoko atu ki ngai polokarama e siasi. O tau whai ngai hiwa taritari. Ka hoko ngā hiwa ko ia ke ne hanga whakamawhana i ho tau loto. Ti mua ke tau o atu ke Jerusalema fo ou. Ai ngai whamiri toko lahi au ngau ngai aki. Hoa pongpong ko tau pepa ko ilo tau kau ko toa pe ai. Ko pongpong ko tau pepa tau ngai aki. Tau ui mai tau ki whanau pe tau whamiri ke tau mau tau nguti roto whare. Pa whai ngai talatalai whare me he tohi tapu ko ia e eiki. Tau whai me ngai hiwa. He pongi mo e whiawhi ko toa pe. Ko uhi ngā pe, o tau whē mau e tatake e eiki. Ke kau mo ki tau tolu. Ki mua ke tau whanonga ia e aho ko ia. Ki mua ke tau mohe o maalolo he whiawhi. O tau whē mau a Sihova. Ke hifo. O kau mo ki tau tolu. O koe ai e whonga ngā mahene a kau siu pehea no whakarea. Koe musasi. Te ko no whakarea whakatongau pehe ke whakailongai. Koe whakailonga i o tui. Ka koe ki mea koe niu na ngai aki toka ki puha toka ki kapa. O kuna hanga tuki he matapā mua koe ia nau api. Pa nau hanga hiki haki pepa ai besi folofola unau manako ki ai. Pea whao ia he ki puha koe ni. Ka koe taimu ko tape una hua ki tua. E te nau hu mai ki loto ke whare. O ku tatangi. Pea ku puhi he haviri ki puha koe ni o ngahaha. O kune hanga rewa o ange whakamanatu ki a te nau tolu. Ai ki besi folofola i loto. Mahalo pe ko sione vahe tolu vesi taha no. Mahalo pe ko Filipai vahe whaa vese whaa. Ka ko ki vesi ko ia nai mono i loto he puha. Ko taimi ko ia o ki hanga whakaawa e matapaa. Pa ke sio atu ke tau ai ki puha. O kune hanga whakamanatu ki ho atamai. Ai o tua mo ne tauhi. Pa ko hanga omi he whiawhi koe ni. Neonga koe tuku whakaholo ene a kakai siu. Ka ko kau ena mea umahu inga o pito ke te tau tolu kau ngā karistiane. Ki mua ke tau hua te matapaa koe ke hua noa ua tolu. Sio hake ke kau matapaa po ko hae meu tau ai. Ho vesi manako. Po ko hae meu ke manako hono whai. Manatui. Ko Sihova pe.
Whakawhok pe koe e langi kia si hova. Pea ko talat whakapapau he hoa koe ni. Te tau whanua pe e hua noa ua tolu. Neonga tau lau hoa pe he hoa koe ni. Pea tau hua te hua noa ua tolu. Ko hae mea o ke to'o. O tau hange nai ko tau pirikimi koe ni ke se usare ma. Ko ki hiva. Te ko hoki i rea wana iki o ku whai he aho ko toa pe. O ku hoko na ia ke mo uia halau maharia pe kai. O ku hoko na ia ko ha mea ke nehanga toho aki i maha kakai ke nau ilo a matangi whaa. Koe fu holo pe, pe koe whare lotu. Koe whare hufanga nai pe kai. Koe haa ho whakawhia ngai, ko haa e whakawhia ngai. E ilo he community koe ni, koe apsi ase ni o si hova. Mesi ulaki pa mo vese ua ko ia o same te ua taha. Te uhanga hake huku mata ki he ngahi mo unga. Aia o ku hau mea i hoku tokoni. O ku hau hoku tokoni mea si hova. Aia nene ngauhi ai lagi pia mo mamani. Amen. O ana ke toi sio ke hataha ke mau mea tokoni. Si hova toko taha pe. Tai milahe tau vere ke tau ngahi kau ngā mea. Mau tolo koni os mau hoa, mau vere ke mau ngahi hoa. Ni ihi koe na koe e mo whanau, ngau ere rei, mo lere ke whanau koe ia. Kau tala mai he hoa koe ni, o si hova toko taha pe. Ka ke fou ha whai ngataa, fou he fie fia, fou he mau, fou he more, si hova toko taha pe. Ui kia te ia, i he taimi ko toa pe. Makai ake ho tau mata ki o lunga ke mo unga. Koe au hau mea he tau whakamui. Tupe ke Faka'osi ake ku vesi te fito, vese valu. E tauhi e si hova ho alu ki tua, pea moho riu mai, me he ahoni, pea e tae ngata. Tau tua me rie, ka manaki ke tau huu ake he uafe ua tolu. Mahalo pe koe mea tatau, mahalo pe koe whakawhia ngai tatau te tau huu ake mo ia. Ka oa na siwa tau amanaki. O ku tauhi tato e si hova. Pena e anga whewhe ho whanonga he wanua ua. Pena e lahi peke he noa ia. Pena e lahi peke he whairerei e ngā ue. Pena e lahi peke he tangutu noa ia. O ku taki e si hova. Koe hae ki mea o ke to'o. To'o ia. Whai ake ho lerei tahai ki mea o ke to'o. Ke te whakarerei ake wanoa ua tolu. Mahalo pena kake fuwewhe wanoa ua. Ka ku whakalotolahi e hoa koe ni whamiri. Oua pe fo. Whalala ke si hova. Ka ke to'o ai au ke mau honi ma. Toi whakarerei ake uafe ua tolu. Pea ko talatu. E mana si hova. Pea ko hape ki tarini ke mau. Pea ke poto he hiva. Pea ke poto he malanga. Pea ke vahe. Pea ko foi mari pe. To'o. Pea whai ho lerei taha. Ke whakahau ata atu e ki mea ko ia. Ke mo ia halau maari. Pea ko ti lau maari e ko ia. E tataki e si hova. I he ne whaunga pea ana. Pea mo ne taimi pea ana. Ke hau ki saione. E tau whiohi o hange ko ia ko whiohi tau mau e hoa ko ni. Whakatawangi ke hanga o tua whai tau pekina ki tau tolu. Amanaki ke tau hua ki he wanoa ua tolu. Whai ho tau lerei taha. Oa toi tuku haivi. Ko tau no fone kua ngā whai ngā taa e mea kotoa. Alu ke toi whai ngā taa ange. Toi whai ngā taa ange. Mi he ane afi. Ka koe whakatokanga ku omi. E hoa koe ni. To'o ai au ke mau. Pa ke whalala ke a si hova. Toi whakalerei ia. Ke toi lerei ange. E hoifua mai ke a si hova. O ke whai ho lerei taha. Ke whakahoko whatongia. Ke mo uia halau maari e. Mai apua ko he wani. Amen. Peke uhu whanga e ngahi whataku tō te, ko kamata ia ki ai ngau anga mahau ingani. Kaya tā mōko he whainga maari ke whakoro, ai tā puaki o mōko he hoa koeni.
Tomua tupea whaftai ki o tō mahma. Ko iha koe whaingamali e mo ui kone whainasa ki taua. O ta kau whatahai, i ono whakahekeheka e tau motu ani. Ka e tari lelei, a e tau whouna. Ko vi whamalo en ki he ere tā, New Kapea mo ano family. Ko ia koe ofa ko mo whai, whakolo ake motu ani. A e whatongi au e whiawhini. Ko e whakakau. Tatali pe. Ulhulu e me tohi a profita ko Isaia. Mahe ko ia no whango fulu vese e tolu mo fulu mata hau pehe. Ka koki nau tolu o ku tatali ki a Sihova. E whakafo nau malohi. Te nau puna hake ake ai kapakau o hange koe whanga ikare. Te nau lere kai ikai vai. Te nau eva kai pongia. Koe whakau tatalipe. E familia o matangwha tatalipe. Ka kai koe whakau ia o e whiawhini. Ke tau tangutu noa pe o hange koe tau tangutu he whiawhini. Tatalipe. Koe whakaukau koe ni he tohi koe a Isaia. Wahe koe no uruaki ke tolungo fulu mahiwa. O pehe koe, o kule kotia koe whakamau e ne whai e Sihova. Ke whanawa Israeli ko uia koe talangata ana nau whai. Ka he wahe koe no whango fulu, ki hono ono ngo fulu maono e wahe. O tala noa ia, koe whakanonga mo e whakawhie maari. Pea koe vesi koe e whiawhini koe tala ofa ia o omi. Ka koki nau tolu o ku tatari ki a Sihova. E whakafo ou ko nau malohi. Whatongai heni. Ko uia ko anga tuu koa isi a Jerusalema. E taimko ku hoka e ngahi kātoanga. Ko pau ke whoki mai e whanau Israeli me ngahi tapa ko toa peo e whonua. Ki Jerusalema. Pena au ke ngahi tuunga. Na nau vai. Na nau fo. Peko tui pia ui au mei hange tof pia koe tuka matang wha. O ko mai ni he ngahi lau hoa. Koe o mai ki he lotu pe moe hu o ku whai i he wheitu. Kau whai pepe au ke taimi. Ku hao e whakapiko. Ku hao e vai. Ku hao e whakatou piko i. Ka koe tohi nei whai he parofita. Ka koe ki nau tolu o ku tatari ke Sihova. E whafo o ho nau malohi. Whatongai koe fo ilea koe ni tatari. Whakahepe lu koe fo ilea o pe koe kawa. Gono hui ngā pe tala noa ia. Ke taimi koe ko o mai ngahi afo. O wha utaha ki nau tolo fi aki ai maia. Whanongai koe tānoa, koe kou tā tānoa ki ai. Ko ki nau tolu, o ku tatari. O koe ki tala mai au toko taha pe koe whai whekau pe mo e kau. Taki e siasi o ku tatari. Famili o matangi wha. Koe pore ia. Ko ki nau tolu o ku tatari. Ko ni uta mai ka paurewa te tau tatari. E whafo o ho tau maroi. Hei kai ke te whai e ta mea koe no ku whai, niangu kai ke hoko ia. Ke ta whakatou piko i he hao. Ki he whare o Sihova. Ka e tala mai e whakafo o ta malohi. Ko tu pia maharo te ke hanga pe hui mega te au. Se tatari te hanga whai. Ka tāno e pe kule kotia. E luke i he tohi koia. A ngā ue. Wahe koho no ulakina pehe si sue vesko no wha. Na neanga tala ofang pina neanga talangi ke kaua konga. Ki mua koe pene mawahe. Mo o tatari. I Jerusalema. Oua na mau mawahe. Me Jerusalema. Ka oua lewa ko hoko mai ai lau mari. Pehe vesi lewa koho no taha wha. Pati ngā whatonga hen. O tāno le vesi on taha wha iau pehe.
Pea nai no nofo loto taha ki nau tolu ni kotoa pe. I he lotu mo e hufe kinga, whakataha mo e kau whiwhine mo mere koe whaea sisu mo hono kainga. Te tahanga whatonga. Opa te hanga whatonga e tohi koe ni, koe natula koe hono whai he tangatani e tohi. Nei kenge ne tohi e ia, ai whaunga koe na nau whai ake tatari. Ka tohi mai ia, ai ola koe tatari, ai kainga koe ni. He kei malawa ia, ke wha utaha, pe loto taha amatangi wha. Ka pau he kei ia whakamohe mohe. He kei lawa ia ke ta whaita. Ka pau, he kei ia hakataki. He kei lawa ke ta ngau whakata. Ka pau he kei ia hatukulora. Koe tatari o e whiwhini e whamiri. O kumonu ia ki nau tolu o tatari kia sihawa. A ki nau tolu whaafaka more more. O ku whaakataki, o ku hanga vai vai. E whakafo o, ko nau maloi. Pe te nau punatu, a ke kapakau angea i kare. Te nau lele, kai te nau vai vai. Te nau ewe ewa, kai te nau pongia. Koe te waki ki he tau fuohu. Koe tu uta ki he tai iloa. I ke ta ilo taua koe ha, ai mea tunuku mei mua. Ka utaha mai ni, he taimi koe hanga he otua. O whakafuohu o ta malohi. O ka pau koe whaingata te ta whihanga ngai moia e hangeha mo unga. E hangai o tua ate kapakau maa. Ko hi koe malo i hangai o tua a whakafo o. Te ke puna whakalaka. O hangai pe koe puna i kare. E tala no pe koe i kare ko taimi ko. O kune ilo pe taimi koe ki mua ke tō mai e matangi. Pe o kune puna ia ki he maolunga. Pe pe taimi ko ku hakua i koe matangi. O ku hoko rewa e malohi e matangi ko ia. Te pe ia. I he funga e matangi. Pe neongo e hoko mai e ngai palo pare ma. Ka te neanga pe o teke ki taua. Ke ta nofo pe he tumu aki. Ke ta tā molo ki pe a whaingata mo e palo pare ma. Pa e ilo ia a matangi wha. Ko e whamiri. Ko e whamiri o ku loto taha. O ku nau whehu whekina aki. Ko e hano uhinga. He oku nau tatari ke si hau. Tāng te anga ike whai tāpitina ne wholowha. Amen. Toi ve tau minite e ua taha me lau sekoni. Pe tau si tua. Ke tau wafe ua ka tau huat. Ke alunga whou. Pa wafe ua tolu. Whakaukau o ku tō mai ke ea ke hano whakaloto lahi ki tau tolu ko hi. Ko e te waki whanonga. Ko toho ka pasa whoou. Ko tā mape ai whamiri ki he wafe ua tolo pe ea no whakarea. Wakai, o ko iate ki mou tolu mau ai pe, o au ki he ngataanga o mamani. Wakai, o ko iate ki mou tolu mau ai pe, o au ki he ngataanga o mamani. Ko whakaukau ko nia kune hanga o we iai. Ai hanga e tau whakakaukau e tau koeni. E ko hui kune whakangofu mai ka te tau tolu ai whainga maari e.
Ke tau toi hanga o toho mape ia e whanonga anga. Te mo toi whakasio ki he ane a whipe nai whie. Anga he whakaukau kone o pore iau ke utoi sio ki he sio ata. Nai anga whewhe ku mo ui. Ka kai ke ngā tai ka kune toi whakaloto lahi au. Ke ulaka maupe. Laka maupe ki mu. Makaya ko uia te ki mo tolu mau ai pe o au ki ngata anga o mamani. Rekoti, a whakaukau koe ni koe tō wholofola ai eiko sisu klaisi ke ne kawa ko ngā rekoti e tohi a Mātiu. Ke Mātiu wahe ua walu. Wahe Faka'osi eni. Koe gospel o sisu klaisi no rekoti e Mātiu. Ko hangarewa e Mātiu o whakamā opo opo. Ai ongo lei o sisu klaisi aki. Ai whakakaukau koe ni. Pe wakai o ko uia te ki mō tōlu mau ai pe, o au ke ngatanga o mamani, amen. Hiki ia, e apostolo ko Mātiu, o whakate fito, i he whiohito mo e whanonga nana whaipea mo sisu. Wahe ua walu tala noa ia ki he, toi tūko ia o sisu. Pe te uhang whenga ke uhanga o whakawhetu taki e ai tala noa koe no wahe ua walu pe mo ngai pōpoaki. Ai kau tangata Malanga i mua ia te au. Nai behe he tangata Malanga uruaki. Te kei whe he wanoa ua tolu. Te kei whe he wanoa ua tolu. Penai tala noa ai whika uruaki ke hiki whanonga. Ai sleri te mehi he whainga taa ia ki he api. Kua tokonaki e hotua maa ki nau tolu. Penai taimi nai manawasi ia ia Moses. Makatuunga he tuunga koe na ia e kau isleri. Olo whola pe whikau e hotua isleri a Moses ke aulo o whakahoko, pe talange tene hanga o whakahauwhiki nau tolu. Ka nei ai e mo ui pe nei tō o ngai ai ka wisleri hai nei whakarea ki ai e Malanga whikaurua ki. Na nau ia tūnga nei ui ki nau tolu koe kau kia ke kewa. Pe hange nei ku manawasi i ai, molo tosi a Moses he aulo tala whanonga, ko hui koe ulunganga nei ai a isleri. Toi pe miniti e tahano pe moe sekoni e whanoa. Nai pe hea aluatu ai ango mere ki whaitoka. Nao atu ke wakai e whanua loto o sisu. Pe mahalo nana popo tala no atu i he na whanonga ki whaitoka. Hana e mea te tasio ki ai. Hana e mea e hoko, koe hana tula o e whaitoka. Ko ia nanau lau koe misa ia. Aia nanau iloa, ko nau whakamo ui. Nanau a manaki, te nau whanonga maupe mo sisu, te nau nofo he tawhaaki o sisu, i he aho tope. E koe hui nanau sio ke ngai whaimana, mo ngahi ngao e whakaofo a sisu. Ta mahalo na nau whakaukau te nau kaimana he aho kotope. Ka ne au peo whakahoko e siisuia e ne misiona ke fōu he halau whaitoka. Ka awa te ango whiwhine ki whaitoka. Manatuina e tāpunia kia whaitoka ia e whumaka. Ka koe whumaka e ne mamafa pea whaingata a au pitoia ke te hanga ha taha ia o te ke e maka koe ni. E kai ke ngā tai ka naere ohi a whaitoka. Ka ke hanga o whakatoka ngai a whaitoka, nā e whōwai a sisu, ke whakamahino ke te tau tolu o kuiai,
ai tu unga to tonu ke mahino at whaitoka ko whaitoka. Whenga ai kaure o, kau sotia ke malu e sisu. Nau whetong tong te nau he taim ko tō pē. Hono malu e sino sisu ke hui ke oua e lava, ke hoko. Ai ne toi tuu moi e koe nane tala. Te uholoki ai wharendi e aho tolu, te hiri koe a te utoi whakotu uia. Kana e pehe hanga e mātiu o omi e whakakaukau koe ni. Hange ko a Faka'osi ia o e nau whanonga pia mo sisu. Pia mahino i he tunga na ia sisu. I he ne kawa ko ngana ni hanga talange ka te ngā tolu wakai. Ko i lakanga whaou te mou hoko atu ki ai. Te nau te mou whanonga. Kai te tau whanonga. Whakasino pia moau. Ka o nā siwa o mou amanaki. He te uiate ki motolu mawai pe. Na whenga tu o lahi pea Sihova, ke mahino ki Isleri, e koe uhi, tene iate ki nau tolu mawai pe. Ne ongo e nau kia kekewa, ne ongo e nau talangata a, kai kei palomesi pea Sihova te uiate ki motolu. Hae tuunga na ia whanonga, e wafe uoua, taimpe ke whakaukau pe nai anga whewhe ho whakawhengai kia Sihova. E hui ak toi pe mini te tātolu pe moe sekone wha pe tau situa pe me he uoua. A tau huatu ki he wafe ua tolu o ku whiema uia ke tau hanga o langa whiema uia ke tau hanga o ai hamea ku malu ke nofo ai ai whamiri. Tala noa ai Malanga whikaua. I he langa a ne mai a. He kau hina e mau he palofita ke malu ai kakai, malu ai whamiri, malu ai siasi. Pena e whotu mai he Malanga whikaua, koe lotu pe, koe lotu pe. Pena e anga whewhe ho lotu he wafe uoua, o ai who. Pena e whakalaka hake he ato, pena e tuon ngā ua tua noa he tauni pe kai. Awa fo, never give up. Because God never gives up on you. Mahalpe tau loto fo, he taime ni. Mahalpe tau PC, he ngā ue. Iai pe moe ngā hi ngafa ke. Iai pe moe ngā hi tau pikoi moe tau hori ai kakano, he mamani u tau whanonga ai. Pe hange o ku whakasisi e tua ia lotu. Ai whia mau e ne mai apa mui Malanga whikaua e pō ni. Toi ai e tūlu tui ke toi lahianga. Ia e whaiwhikau i nusila ke ngā we. Nā ne manako ke rea maua kai pe whakau koe ni. Let your knees hit the floor first before your feet. Ai ko ne winga. Tuku ke tūlu tui, mau pe ho tui, he aho ko tope. Yo aha ke tūlu tui ki mua, pe ke toki tuu ki olunga. Koe whakamuia, na hamai pe mei he whikaua, pe mui maano mai ai palomesi, ai Malanga whikatolu. Ne whakaari mai ka te tau tolu. O kia e ngahi palomesi. O kia e ngahi palomesi te ne hanga o whakangata ho tau ngahi whaingata ia. Nai whainga aloma ke nau tāmate e sisu. Nai whainga whaitoka ke nau hanga puke ia. Nai whainga pe mo kau taula e ki. Te ua lava e misiona ai eiki ko Sisu Klaisi. Pea pau te ke whia mau, hamata i lose whakaufu ofa i hongo we.
Ko pau pe ke. Mamahi ia honi ma he talatala e fulose. Kau ke fia mau hamatai lose whakaofa. Pe me ho fulose ko pau pe ke talaia honi ma. O ku pehea anga e whakaamu koia e ngahi palo mesi ai o tua. E hati tau fou i hala o ku whaingofua. E tau fou e hala o ku whaingata. Pe tala ia o tau lima, o tau vae, e tau ongo, e tau moui, e tau lotu. He ngahi whinga e te volo he ngai tawhaki kehe. Ke whakangata. E wana ta wau ki he whanua e talauwha. Hiri koe ia e toi tua si supe mei whaitoka. Hau e kawa e angelo whakaawa, te kei e maka. Le alurewa e kau sotia, na woki kolo. Whakamatala ki he kau taula e ki, ai mea nai hoko. Hangarewa he kau taula e ki, o ui e whakataha. Ui e whakataha koe ni koe nau whengai ha tala noa, whengai ha whakakaukau, koe nau taha hoi palani, ke ua na ongona atu, ko toi tua sisu. Ke ua na ongona pe iloa na iai haivi, pe koha maalohi mawahe na ne hanga o whakatua sisu, pe me whaitoka. Koe na nau hangarewa he kau taula e ki o totongi paanga, ai kau sotia o whakalongo tarange mou whakalongo. Peka pau e eke ke te motolu koe hamena e hoko. Peka mou loi. Mou tala ki mamani, mou tala ki e kakai. Na hao e ka wako ngā o kahase sino sisu. E pehepe e ta whono ngā ki he wafe watolu. Ngai palo mesina e omi. E Malanga whika tolu. Kai pehe ke Malanga whika wha. Tala mai whalala pe koi ke Sihova. Whalala ke Sihova. He kau hui koi ha. Whalala ki ai. He nai lava pe ai maka koe na ne tāpuni a sisu whai toka. O kai ki aha mea ia e whai ngata. Tau ia Sihova ho whanonga. Koe ha ho oho. Ki he wafe ua tolo. Tai mlahe ku te ilo. Pa whanonga pe me mot. I tonga. Ki ngahi whenga whakata mai. Hangai ngai whamiri o teu. Whanki oho. Na me ni ka whanki moa. I ka papuro. I haka ufi. Whao atu he kato e oho. Te taimilahi, e whanonga koea, pe mei ngawau ki tonga, mei ke lahe kau mohe ka mau kai mau tolo e oho. Ka grai fie mau e whamiri ko toa bea, koe tā ko toa bea whanonga ki tonga eki, ke ai ha mea ke whakawhalala ki ai, ke ai ha mea ke oho a ki ai whanonga. E koe uhina e tataripe, tataripe ai ka wako ngā, I ka leri hono whekau goia e sisu. Talange e sisu ke hongo whewhine. Mō talange ke kawako ngā ke tau whakataha hake ki ka leri. Whakataha hake ki ka leri kau aluatu. O talatu e mea maari e koe nika te kumoto. O warewa te muala mai ke te au. Mo whanongo mai ka te au, pa whalala mai ke mea koe te utalatu. Mo talange ka wako ngā. Mo woki ka arere o taritari ai. Taritari ai he te aluato o atu ai whainga maari e. Taritari ai te olato atu ai oho whanonga ke te kumoutolu. Mo o taritari ai he ku toi sipe ho ku taimi mo kumoutolu. Kakatau e kumisiona, pe te whoki au o te uteu haapi mo kumoutolu. Toi pe mini te nima me se kone ua,
Kai whakaanau ape whakaamu e malanga whia ni maa ke te tau tolu, whamiri e a koe ni. Tau tatari pe kia Sihova. Tau tatari kia he tene hanga omika ki tau tolu a iwi. Tau tatari kia he tene hanga omika ki tau tolu e malo. He koe whanau nau ia nei oange e mātiu e sisu. Ke ne kawa ko ngā ia mātiu wakai. O ko ia te ki motolu maua i pe. Wau ke ngatanga o mamani. Pabili manaki ke tau. Si tua pa me he wafe ua. Ko hae me te ke whanonga pia muia. Manaki ke hanga ka wifi o whakahaere. Isi mea isi koe ni. Whasi koe ni kune hanga. O teu iai e ta mo ui. Ke ta si tua ke he wafe ua. Ka pao o kuia i ha toonga mo ui. Ka pao o kuia i ha whahinga tafa aki. O ko ke ilo. O ko tonu ke tuku atu o tanu i whaitoka. E nai toi tu a sisu pe me whaitoka. Ko ngaga i ta toi tu o fuou. E ta hoko o fuou. E ta hu atu ki he tau o fuou. Toi be minite tolu pe mo sekoni e ua. Pe tau situa pe me e ua. Mauinga ke tatari ke Sihova. Ka ko palo mesi atu i he hoa koe ni. Ka pau te ke toa e whakakau pe nofu mau pe e whakakau koe ni i o mo ui. O ku ke whanonga pe mo Sihova. Talmai e Sihova, ko whewhei tu te ke alua i. Ka ke ka hoko sia ki he wafe ua tolu. O a ngalo o mo ui. Te uia te koe. Koe palomesi fungani. Koe tala ofa whakaloto lahi. Koe kawei ngā wholau ia. O fia mau ke ta atu aki ke he wafe ua tolu. E ko paupe ke ta whetaulaki ki tau ape mo ngai haa e whanonga. Aku toi e milite taha. Sekone e nima whaa pe tau situ. Whakapapau i mau pe i ho mo ui. Aike ke iro te ke whanonga pe mo sisu. E nā ne pala o mesi mai ka te tau tolu. Te hui ate ki mo tolu. Mawai pe o au ki he ngatanga o mamani. Ko ia e o whanonga. Ko ia e whalotolahi. Ko ia e tau muka. Ko ia e kawei ngā wholau. Whakahanga ki ai e waka e whanonga. Whakahanga ki ai e whakakaukau e whamiri. E ke tau mua ke apio ki ne alo teu teu. Ka ua nā ngalo ho mo ui. Ka mai e sisu. Teu ia te koe. Mawai pe. No whewhei tu te ke alo ai. Manatui. E ke whanonga pe mo Sihova. Toi be se koni e ni manoa. Pe te au situa pe me he wanoa uoua. Ka lotu pe mo e whakaamuia. Ai kau malanga i he whifkoini. Ke hanga hei ki whai tāpe ki na ki tau tolo. Ka tau ka situa ki he wafe uoua. Ka tau hoko atu ki he ua tolo. O tau hoko pe mo Sihova. O tau tatari pe kia Sihova. Tau whalala pe kia Sihova. Pe tau to'o e ngahi palo me sia Sihova. O tau alu mo ia e ko langa ho ta whare. I e mālohi o Sihova. Te kei whē he ua noa ua tolu. E utoi pe ai sekoni e hongo fulu. Hiva, walu, fitu, ono, nima, wha, tolu, ua, taha. Happy New Year.
family. Ko e mea uraki to tonu ke ta whai I he wafe watolu. Pe ta lotu whawhita I ke sio. Koe ko whakawhi I koe e uraki miniti, ngai lau miniti koe ne wafe watolu. Ke whai beha o lotu. Whai beha o lotu ko kore ke hifi. Ke na o hifi mai beha ki foi fasi. Ai lolo tonga ko ia ku ke whai hau tuku pā. Whai hau lotu whakamalo. Whai hau lotu whakawhita. Whai hau lotu kore ke Sihova ko hui koe whanonga anga. Peku se te se ua, peku se te se tolu. Ka koe whainga maari e urake o wafe o tolu. Ke whakawhi. Ai eiki ko sisu kalai siki ho mo uipe mo family. Ke whanonga moia e wafe o tolu. Ka uifi, mata u kifui fasi, a tau tak whae ne lotu pe hiri pe ko ia, te utok Faka'osi atu, ai ka tau lotu. Doa mafi. Koe tui koe o taimi mo I tāniki. Ko koe kamata anga pe mo e ngata anga. O ko whakawhitai mawahe ho maulau maare he mau tuuta mātuu ke wafe watolu. Whakawhitai ho maulau maare ko hui koe taki whanonga hao. Ko ke whai maa ki mau tolu neongo ai vai fu. Ai mau mo'u iwa mo e tono no. Ai mau laka ka kui kai te ke lau. Ai mau whaihia. Monu e ka koha monu. Ka ko ki mau tolu e mau ha e ki ofa pehe. E ko ke tari e mau lotu. He taimi ko tope. Whakawhitai o mau lau maare ke a whiona. Ko hui,
Koe ngahe lelei pa moe tāpu aki ku ke whakakoloa aki ki mautolu. He hala whanonga e tau ko mau situa ki ai. Ang mau hoko sia e tau fuo e ta. Ko ke tō e whakatā. Ko ke te tuku mai e whainga maari. Ke tō e kei whakarerei i ai. Ke te kei whakalaka ki muka. Ke tō e whakamālohi. E mau tauhiwa atu ki a whiona. Mālo si hova kei omia e whainga maari. Mālo hoke i kā te kina ki mautolu. Koe kau vai vai. Kai whakamore a la. Te mauto e whewhe. Mau hūwhanga atu he mālo i o kāre ware. He nā ke pekia me whai he kolosi o au ki whai toka. E a whai a ahi ki whai toka. Nā i tuka whenga e te wolo. Anau whau e palani ke whakasisi i ai. Ai a hoivi mo e mālohi. Peo ke tala ofa mai ka te ki mautolu. Te ke iate ki mautolu. Mauai pe. O au ke ngataanga o mamani. Ko ia e mau matai koloa. E mau hua atu aki ke wafe ua tolu. Tu ke tau whanonga mo koe pa ke mua ka mau mui atu. I e whanonga anga mau ngai whamiri. Pe ke ngahe whiri whawhoi tui ko tō pe. Ka mau ka mātuku pe mei he api koe ni. E kei taki mua pe ka mau mui atu. O more ala e mau tōno nou. Tāria ki mau tōru whatamu e mau lotu e. Wā whapeo alo ko sisu klaisi ka ko mau whamui. Amen. O mea ki olonga ke tau hiwa. I hono ko fulu mā nima himi. Ono ko fulu mā ni mai i mi. I goia ki tau kukeresi. Ko tau hoko atu e tau whatongia hoko. Same po whiri ke tau. I vai. Amen.
first ago. Okay, guys, mix it. All right, good. One. Billy. He's doing the camera stuff. Billy's right there. Billy's right there, boy.